antre, kapav amenn mwa ziska enn larestasion. Mo panse ki dan le zour a venir, sirtou zot, bon, mo enn ansien zournalis kouma zot kone, zot bann koleg, mo panse ki enn serten moman, bann karikatiris osi bizin lagazet, bizin koumans fer atansion. Sinon, si nou pe fer enn plezantri e ki nou riske d'être arete, abe, se enn apel, kouma Met Delou finn dir o pep morisien, abe, be careful avek seki nou pe trouv pe vinn anfas de nou. Ok? E mwa, mo trouv sa bien regretab, e mo dir li dan mo statement ki mo donn lapolis, ki pou mo fer li, seki mo met enn post, e mo comment inikman par plezantri, e si sa inn al depler serten dimoun, abe mo bien dezole pou sa. Vwala seki mo ena pou mo dir. Donk, Misie Ravindranath Lotchon, ki Larepiblik konn li tre bien, se enn gran serviter de Larepiblik, antan ki depite, anbasader, konseye o biro Premie Minis. Me malerezman, yer, lapolis inn prosed a so arestasion swit a enn satir, deziem satir ki nou pou dir, lor Premie Minis. Me selman Premie Minis inn pran li mal ek li finn pas a lakour pou breach of ICTA e li finn et libere par mazistra lakour distrik Lower Plaines Wilhems. Mwa, lapel ki mo ena pou fer a Larepiblik, se ninport ki komanter ki zot pou fer lor Premie Minis, komanter ki pou paret dan lopinion Premie Minis negatif, zot pe galoup enn risk a et arete par lapolis, a et deteni par lapolis e osi a et tradwi ankour. Lapolis bizin fer so travay, dimoman ena enn konplint, me mo fer enn lapel a bann sitwayin, anterman Misie Lotchon, li, zot kapav pe fer enn satir, wi, me li depann kouma dimoun la resevwar li. Donk, swaye vizilan an se ki konsern bann cybercrime, ICTA, parski lapolis deborde ek travay, resours limite, e si dimoun pou fer bann komanter, mo pou prefer ki zot ouver zot lafnet, zot kriye for, e pa fer okenn komanter.